Komisaun Nasionál Traballu ne'ebé kompostu husi Sekretaria Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste, no Konfederasaun Sindikatu Timor-Leste, haruka ona proposta atu altera saláriu mínimu husi dolar 115, aumenta ba dolar 160 ba Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár Adérito Hugo da Costa hateten, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku Francisco Kalbuadi Lay seidauk aprezenta proposta ne'e iha reuniaun Konsellu Ministru, maibé toka ona razaun sira nesesáriu ne'ebé pertinente atu hasa'e saláriu mínimu ne'ebé bele kondiz ho kustu vida daudaun nian. Tanba prosesu ne'e transforma ona ba proposta de lei. Tan ne'e maka horisehik mós Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru aprezenta, hanesan mós Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku mós aprezenta pontu de vista, para depois reforsa tan inisiativa ne'ebé ke agora daudaun iha hela Konsellu Ministru. Kuandu prosesu hotu tuir rejimentu iha Konsellu Ministru nian, depois preparasaun, pareser legál, sira-ne'e hotu, saida hotu, i aprezenta Konsellu Ministru, halo apresiasaun i aprovasaun, tanba ne'e kompeténsia eskluzivu Parlamentu nian, nia sei transforma hanesan proposta de lei ida hodi aprezenta mai Parlamentu. Diskusaun kleur, tinan barak nia laran, liuliu iha mandatu nonu governu nia entrada, iha kedas diskusaun sobre asuntu ida-ne'e, opiniaun hotu-hotu ita rekolla mai hosi kamada sosiál polítika tomak, mós iha kontestu ne'e sindikatu traballadór sira-nian hotu, sosiedade sivíl, hotu-hotu fó opiniaun hanesan. Pontu ida atu haree mós iha faktus agora ne'e, dadus balu ne'ebé ke aprezenta husi Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, Vise-Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, interesante tebes tanba tuir audiénsias ne'ebé ke Gabinete Primeiru-Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál halo ho setór privadu sira iha kontestu ne'e Kámara Komérsiu Indústria, haree katak na prátika ita-ninia empregadór sira hosi parte Kámara Komérsiu Indústria ninian, Kámara Komérsiu Indústria ninian, haree katak saláriu mínimu ida 115 ne'e, balu-balu de'it mak sei utiliza, barak liu ne'e, sira-ninia saláriu ne'e sa'e liu husi ne'e. Maibé nafatin ne'e vontade de'it, haree hosi kustu de vida buat sira-ne'e hotu maka hanesan, di'ak liu transforma ba lei ida para mais forte, para obriga sé-sé mak seidauk employ ka emprega liuliu traballadór doméstiku sira-ne'e ho 115, ou kraik liu ho 115 ne'e tenke obrigatóriu ho tuir lejizlasaun ne'ebé ke iha, lei ne'ebé ke iha, obriga ema hotu tenke kumpre ba definisaun foun kona-ba saláriu mínimu ne'e. Husi parte empregadór sira mós aseita ho proposta ne'e, tanba daudaun ne'e empregadór sira fó ona saláriu ba traballadór sira ho montante dolar 150 ba leten. Iha tinan 2024, Komisaun Nasionál Traballu mós aprezenta ona proposta ida atu hasa'e saláriu mínimu husi dolar 115 ba dolar 150. Montante ne'e Komisaun Nasionál Traballu aprezenta bazeia ba estudu iha tinan 2019, ne'ebé hatudu kustu vida populasaun ho montante por volta dolar 150, maibé proposta ne'e governu rejeita tanba konsidera presiza halo estudu. Romualdo Neves, Luciano Amaral, GMN.